Jest wiele priorytetów w życiu, które dają naszej duszy i ciału jakby taką harmonię. To jest zdrowie, to jest rodzina, praca i hobby. Jeżeli człowiek zdrowy, w jego rodzinie wszystko dobrze, pieniądze są, praca zadowolona, jest jakiekolwiek interesy w życiu prywatne, to w całości człowiek jest szczęśliwy. Jest potrzeba zaplanować swój dzień, zaplanować swoje działania w ciągu roku, w ciągu życia i zaplanować, ile człowiek będzie żył i czego on chciałby w ciągu swojego życia.